Once upon a time, a goblin was taken into labs. Ja nyt mulla oleks vaja mitte surra. Sitä on vielä vattu. Kaikki on täpselt niin, nagu peab. And although our goblin survived labs, customs seemed to be too much for him. Oh, minu armor. Või kiir. Sa saab välja minna sealt. Ei. Siel siia va? Ei. Ei olnud. Meil on korra. Siis maa va? Jah. Nice. Jõitsid kellega? Ei, see oli skam. Vot ну нахрен! Да ладно, шучу я, шучу, погнали! Kes see driftib siin? Tema lähes Rashala või? Jah. Ma jätta kaks followeri mulle. Jätta Rashala mulle. Aksel, sa võitsid siin Rashalaga ja veel ei öelda. Ma ei tea. Võrin käekorda, siis ma fightin nendega. Ta on sealt seinadega. Rashala, et on ellu. Proovi, jah. Kes kuuli saab? Ah, what the fuck. See ei midi olnud. Tegi kõndi. Ära tulista kedagi, jaksa. Kui sa fucking Rashala ära tapsid, ma lasin sulle kuuli pähe. Kus Rashala ise on? No clue. Ma ei tea, kus üle enda. Rashal on sarnad, jah? Täiesti võtta saks on. Nad on kõik surnud, jah? Ma neidin igaks, ei või? Gold on dead, ei, kõik on surnud siin. 1, 2, 3, 4, 5 laip või? Kaks seal ikka teemal, noh? Ma ei teadnud, et Rashal on. Täiesti vittagi. Ma hakkasin käristama. Ma näen akslit ja ma hakkasin käristama. Kes see küll sellega? See ei ole näljakas, eks ole? Natke on. Võid kokku va? So stream freezes. Võtke ma siit ja tõmmake nahku. Võtab maa sinna. Mhm. Vahel talle ei kuul põske. Mis? Mööda lasid. Õigest. Sheesh. Ma lasin jõuluvune maha. Päriselt. Miks ta treppist üles jooksis? Ah, see oli teie, see on ta lagikiga. Impostor! Ma sain disconnect. Lasid maada va? Ei, keegi kranaga surma ei saanud. Flashin siin tarnu. Kus kohas? Ah. Jah, ma näen. Oi, ilus!